Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева ӗҫлӗ ҫӳревпе Вӑрнар тӑрӑхӗнче пулчӗ. Унта вӑл Ҫӗрпелти вӑтам шкулта пыракан юсавпа тата ял ҫыннисене пӑшӑрхантаракан ыйтусемпе кӑсӑкланчӗ, хастар хӗрарӑмсемпе тӗл пулчӗ. Тӗплӗнрех Оксана Верликова каласа кӑтартать. Ҫӗрпелти вӑтам шкулта 200-е яхӑн ача ӑс пухать. Кунта вӗренме юнашарти 5 ялтан ачасем ҫӳреҫҫӗ. Пӗлӳ ҫуртне 46 ҫул каялла хута янӑ. Унтанпа ӑна пӗрре те ҫӗнетмен. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗнче вӗренӳ аталанӑвӗ патшалӑх программипе килӗшӳллӗн юсав пуҫӑннӑ. Проектпа смета документацине улшӑнусем кӗртме тивнӗ май ӗҫе килӗшӳпе палӑртнинчен кӑшт каярах, ҫурла уйӑхӗн пуҫламӑшӗ тӗлне вӗҫлемелле. Кӑҫал 2023 ҫулта пирӗн Вӑрнар муниципальный округӗнче пӗр шкул капиталлӑ ремонт пырать, Янгорчин шкулӗ. 61 миллион ытларах укҫа уйӑрса панӑ ремонт тумалӑх. Ремонт ӗҫӗсем лайӑх пыраҫ. Подрядчик ӗҫсене аван пурнӑҫласа пырать. Анчах та курман ӗҫсем тупӑнчӗҫ те, ҫавӑнпа та ремонт ӗҫӗсене чуть вӑрӑмлатмалла пулчӗ. Шкул сӑн-сӑпачӗ палӑрмаллах улшӑнать. Унсӑр пуҫне вӗренӳ учрежденийӗн техникӑпа пурлӑх никӗсӗ те ҫӗнелет. Ҫак ачасене хальхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан шкулта пӗлӳ илме май парӗ. Паянхи куна ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Шкул тӑррине пӗтӗмӗшле те ҫӗнетме ӗлкӗрнӗ. Фасад ӗҫӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Паянхи куна шалти ӗҫсем тӑрса юлнӑ. Тӗплӗ юсавпа пӗрле шкул кӑна ҫӗнелмест. 9 миллион ытла пирӗн оборудование, сӗтел-пукан, учебный пособие тата ыттисем те пӗрле ҫӗнелеҫҫӗ. Вӑрнар тӑрӑхне Алла Салаева пуш алӑпа килмен. Вӑл тӑрӑшнипе Ҫӗрпелти галерейӑри тыл тата вӑрҫӑ ветеранӗсен 95 портретне упраса хӑварас тӗллевпе ятарлӑ буклет хатӗрленӗ. Ку кӗнеке-альбома вӑл шкула та парнелерӗ. Ҫавӑн пекех Алла Салаева Вӑрнар тӑрӑхӗн тӗп библиотекинче граждансене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗ. Ҫынсене ял хуҫалӑх техникумӗнче столовӑй тӑвасси, студентсем валли мастерскойсем ҫукки, Санарпуҫӗнчи ҫул ыйтӑвӗ, Вӑрнарти иккӗмӗш вӑтам шкул лаптӑкне хӑтлӑлатасси кӑсӑклантарчӗ тата ытти те. Пирӗн шкул питӗ пысӑк шкул, ачасен шучӗпе шутланать. Анчах хӑй зданийӗнче, здани кивӗрех здани пулнӑ пирки пирӗн площадьсем, вот, физкультура урокӗсем ирттернӗ площадьсем сахалрах. Шкулсене капитальный ремонт тунӑ хыҫҫӑн тавралӑхне йӗрке кӗртмелли программа пур. Ҫав программӑна кӗресшӗн эпир. Ҫав вӑхӑтрах спортивный площадкӑсем туса хӑварасшӑн атьсем валли. Картасене вот йӗркене кӗртесшӗн. Вӑрнарти иккӗмӗш вӑтам шкулта тӗплӗ юсав ирттернӗ ҫулсенче таврари лаптӑка хӑтлӑлатас программа вӑя кӗмен пулнӑ. Ҫавна май муниципалитетри чи пысӑк шкулсенчен пӗри пӗр пин ытла ача вӗренекен пӗлӳ ҫурчӗн территорине тирпей-илем кӗртмесӗр тата унта спорт лаптӑкӗсем вырнаҫтараймасӑр юлнӑ. Пирӗн шкул маларах юсав ӗҫӗсем ирттернӗ пирки эпир пирӗн шкул ку программӑна лекеймесӗр юлтӑмӑр. Ҫавӑнпа Леонидовна пире шантарчӗ, ҫӗнӗрен ку программӑна ҫӗнӗлӗхсем кӗртме, пӑхса тухма шантарчӗ. Тепӗр тӗлпулӑва Алла Салаева республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫипе Наталья Николаевӑпа пӗрле ирттерчӗ. Унта муниципалитетри хастар хӗрарӑмсем тата ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксен мӑшӑрӗсемпе амӑшӗсем пулчӗҫ. Пуҫтарӑннӑ хӑнасем вырӑнти хӗрарӑмсен канашӗн ӗҫӗ-хӗлне, малашнехи тӗллевӗсене сӳтсе яврӗҫ. «Эпӗ хӗрарӑм» конкурса хутшӑнакансене чысларӗҫ. Алла Салаева хастарсене Патшалӑх Думин депутачӗн тав ҫырӑвне парса хавхалантарчӗ. Эп шутлатӑп, ку вӑл пирӗн тав хучӗ мана кӑна мар, эпир вырӑнта, Пуканкасси ялӗнче пӗрле ӗҫлесе пыракансен пурне те тав туни пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен эпир веҫех пӗрле ӗҫлесе пыратпӑр. И пирӗн умӗн пурӑннисем, пирӗн аннесем, аттесем тата ытларах, маларах пурӑннисем аслӑ ӑру ҫавӑн пек туса хӑварнӑ пуянлӑх тетпӗр. Вӑл ҫакна эпир тытса тӑрас тесе хамӑрӑнне субботниксем те ирттеретпӗр. Халь вӑл халӑхран пуҫтарса халӑх хутшӑннипе тӗрлӗ инициативный бюджетировани теҫҫӗ-ха, тӗрлӗ программӑсене кӗретпӗр. Эпир турӑмӑр, пӗве те тасатма пултартӑмӑр, унтан ҫырма урлӑ кӗперне те хывма пултартӑмӑр, каллех халӑх хутшӑнса. Патшалӑх Думин депутачӗ ҫавӑн пекех нумай ҫул пӗрле пурӑнакан ҫемьесене чысларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Виктор Степанов.